גופא אמר רב אמי, כל שבועה שהדיינים משביעין אותה, אלע שבועות וואס בית דין מאכט דעם מענטש שווערן און עס קומט פון זיך אליין, אין בו משום שבועת ביטוי, נישטא דאס קרבן עולה ויורד וואס איז דא ביי שבועת ביטוי, ארויסזאגן כל יכול פאר נישט טון. מען לערנט עס ארויס פון די פסוק שנאמר או נפש כי תשבע, ער האט א option לבטא בשפתיים, ער גייט אויפהערן צו שווערן on his own מעצמו כדריש לקיש, דאמר ריש לקיש, ריש לקיש האט געזאגט א יסוד, כי משתמש בארבע לשונות, די ווארט כי קען מען נוצן אויף פיר אנדערע לשונות, וועלכע פיר? אי מיינט אויב, דילמא שמא, אלא מיינט דהא ווייל, און רב אמי האלט אז די כי וואס שטייט דא אין פסוק איז אזוי ווי אויב. אויב וועט וועלן, אם תשבע, אויב דו וועסט וועלן, דו האסט די ברירה צו שווערן, די ברירה נישט צו שווערן, מה שאין כן ווען בית דין איז מחייב צו שווערן איז עס נישט נוגע און נישטא די קרבן עולה ויורד. רבי אלעזר אומר כולן, די אלע וואס שטייט אין די משנה האבן עס געמיינט פטורים משבועת שומרין, זענען פטור פון די שבועת שומרין דאס מיינט פון די חומש און די אשם וואס קומט ביי די שבועת הפקדון, אבער וחייבין משום שבועת ביטוי, די קרבן עולה ויורד איז נאך אלץ דא, חוץ דא איינס וואס איז נישטא אפילו נישט די שבועת ביטוי. דאינו יודע מה מה אתה זאגט, ווען ער לייקנט אינגאנצן די שויער, די שויער זאגט איך ווייס נישט וואס ער רעדט ס'האט קיינמאל נישט געבארגט, אדער די גניבה ואבידה דנושא שכר בשם וסוחר וואס די שומר שכר נישט און די סוחר האבן וואס זיי זענען חייב אויף די אלע זאכן שי חייב דא איז יא דא די חומש און דרושים פון די שבועת הפקדון פארוואס שהרי כופרו ממון די יסוד איז געווען איז נאר חייב די שבועת הפקדון אויב דורך די פאלשע טענה גייט ער זיך שפארן געלט. אויב ער וואלט זיך מחייב געווען אדער עס וואלט נישט געטשעינדזשט די actual punishment איז נישטא די שבועת הפקדון. אבער דא היות שהרי כופרו ממון איז יא דא זיך חייב מיינט אלס שבועת הפקדון. הדרן עלך הבא שומרין סניקל המסכת שבועות, הדרן עלך הבא שומרין סניקל המסכת שבועות, הדרן עלך הבא שומרין סניקל המסכת שבועות. פאר מען זאל זאגן די הדרן א קורצע זאך נאך. ברוך השם מען ענדיגט דא צו מסכת שבועות. און אמאל לערנט מען א מסכת וואס רעדט זיך וועגן special מצוות, זמנים מיוחדים, שבת, פסח, שמיטה, קידושין, גיטין, אבער די מסכתא, און בפרט די סוף פון די מסכתא, רעדט מען וועגן זאכן וואס איז נוגע בכל יום תמיד, חיים חיותו פון א מענטש. מען דארף וויסן אז די תורה הקדושה איז אויך אזוי, ס'איז נוגע יעדן טאג, יעדן איינעם ביים לעבן, סאך מער ווי מען מיינט, ס'איז נוגע אין די ביזנעס, ווען מען טראכט וואס מען טוט, איז אלץ א מצוה, ס'איז אלץ א חלק פון די תורה הקדושה, מען טוט וואס מען דארף טון. און אמאל איז דאס אפילו חשוב'ער מער פון די זאכן וואס האבן special זמנים. האט לעצטנס געדרוקט פון רבי הערשעלע ספינקא א מורא'דיגע מעשה. א אינגערמאן איז געפארן לג בעומר קיין ארץ ישראל, און ס'איז געווען א יאר אזוי ווי אזוי ווי היי יאר וואס לג בעומר איז געווען זייער נאנט צו שבת. so ער האט זיך צוגעגרייט א בעט צו עסן, דער וואס ווייסט וויפיל די זאכן קאסטן ס'איז not cheap. און ער האט זיך צוגעגרייט אזוי ס'זאל זיין א עונג שבת ווי ס'דארף צו זיין, ס'זאל זיין א קידוש השם. און מ'איז אנגעקומען דארטן האט ער זיך געדרייט אין מירון, מ'זעט איינער דרייט זיך ארום זייער פארדאגה'ט, נישט בשמחה, זייער צובראכן, it was obvious, גייט ער צו צו אים און פרעגט אים, וואס שטערט אייך, וואס, קען איך אייך עפעס העלפן? זאגט ער, ניין, עס פעלט נישט אויס, דו האסט וואו צו שלאפן, האסט א פלאץ וואו צו עסן? זאגט ער, ניין. האסט א פלאץ וואו צו שלאפן? אויך נישט. האט ער מחליט געווען אויפן פלאץ, געכאפט א התעוררות, ער האט אוועקגעגעבן א רבי האט זיך reserved פאר זיך, די בעט, די עסן, האט ער אלעס מכבד געווען, יענער obviously איז געווארן זייער happy. עס איז געקומען פרייטאג צו נאכטס האט דער אמעריקאנער איד געזען האט נישט וואס צו זוכן דא, האט נישט וואס צו זוכן אין זיין דירה, האט נישט וואס קיין עסן, איז ער געגאנגען צו רבי שמעון האט זיך גענומען דאווענען, האט אויסגעזאגט תהלים, ער זאגט אז יום כיפור האט ער ביי נעילה נישט געהאט אזא התעוררות, עס איז געווען א געוואלדיגע התעוררות, ער האט געפילט ממש ער האט זיך מוסר נפש געווען, אסאך געלט אוועק געגעבן, פון איין מינוט צום צווייטן אן טראכטן, ער איז צוריק געקומען קיין אמעריקע, איז אריין צו זיין רבי רבי הערשעלע, און דערציילט אים די גאנצע מעשה, רבי הערשעלע האט אים באטשט, didn't respond at all. so האט זיך געטראכט אפשר האט דער רבי נישט געהערט, האט אנגעהויבן נאכאמאל מיט א פרישקייט די גאנצע מעשה מיט אביסל א העכערע טאן, און נאכאמאל רבי הערשל didn't budge. האט געטראכט קען זיין דער רבי פארשטייט נישט וואס מיינט א שטוב אין מירון שבת לג בעומר, האט אנגעהויבן מסביר זיין וויפיל ס'קאסט, וואס די עסן קאסט, האט רבי הערשל געזאגט האלא, איך האב אלעס פארשטאנען, איך האב זייער גוט פארשטאנען. און דא האט ער געזאגט א פלא פון א זאך. אלעס איז חשוב, אלעס איז טייער, האסט געטון א געוואלדיגע זאך האסט אוועקגעגעבן, אבער זאלסט וויסן, א אינגערמאן וואס גייט אוועק פון דערהיים בקביעות, קומט אריין אין בית מדרש, ער גייט צו א שיעור, אפילו ער שלאפט דורך די גאנצע שיעור, מיין נישט צו זאגן מ'זאל קומען מיט א קישן, אבער אפילו אז מ'שלאפט דורך די גאנצע שיעור, איז עס חשוב סאך מער ווי די אייבערשטער, ביי די אייבערשטער, ווי די גאנצע מסירות נפש וואס דו האסט געהאט. ווייל לכאורה האט ער געמיינט צו זאגן, מענטשן טראכטן דווקא ווען מ'טוט א זאך א יוצא דופן, like out of the norm, out of the regular, דאס הייסט א חשוב'ע זאך ביים באשעפער, אמאל איז דאס אסאך גרינגער צו טון פאר א מענטש, די adrenaline קאכט זיך אן, באקומט א rush און מען שפרינגט אריין, מען טראכט נישט מען האט געטון. אבער צו זיין steady יעדן טאג, זיך אוועקרייסן יעדע הטרדה, ס'איז נישט גרינג פאר קיינעם. דער מגיד שיעור האט כאטש כבוד, ס'איז נישט שווער אפצוזאגן, אבער די רעדט פון די נארמאלע מענטשן וואס קומען. ס'איז ביטער שווער, יעדע איינער האט התחייבות און דער קינד וויינט און אמאל וויינט די ווייב, יעדע איינער מיט זיינע פעקלעך, און אמאל איז עס שווערער ווי שווערער ווי מסירות נפש. איז איך מיין די מסכתא, די שיעור, צו קומען זיך משתתף זיין איין טאג נאכן צווייטן, מען האלט אן די קביעות, איינער מער, איינער נאך מער, בין איך זיכער ס'איז זייער חשוב ביים אייבערשטן. דער אייבערשטער טאקע העלפן זיך קענען ממשיך זיין, יתר שאת, ס'זאל ארויסגיין די חיזוק, נישט חוזק. מ'זאל זיך מחזק זיין איינער דעם צווייטן, מ'זאל ווייטער קענען מסיים זיין נאך מסכתות און נאך מסכתות געזונטערהייט אריכות ימים ושנים. אמן.